C'était une de ce que je voulais leur parler là, quand, par rapport au métier d'entraîneur. Je pense qu'il y a quelque chose qui est très important, c'est de programmer tout ce qu'on veut faire en fonction des objectifs qu'on s'est donnés. Filip miał zamiar, to trochę tutaj harmonogram chyba został zakłócony, miał zamiar Wam właśnie opowiedzieć o tym, co jest bardzo ważne w roli trenerskiej, czyli planowaniu tego, co się ma wydarzyć. Donc il y a une planification qui est générale. To jest plan ogólny. Et ensuite, on essaie de travailler sur. Moi, j'essaie de travailler être plus précis en plus sur les programmes. No i to jest już ta część programu bardziej precyzyjna. Ce que j'aime faire, qui me semble important de faire, c'est de travailler avec les couleurs. Et chaque couleur représente un type d'entraînement. No, czy on się przyzwyczaił, bardzo mu to pasuje, pracuje, znaczy kolorystycznie dobiera, każdy kolor odpowiada innemu typowi pracy. Parce que ça permet après, quand on regarde ce qui a été réalisé, de voir si les choses sont équilibrées ou pas équilibrées par rapport aux objectifs. I na pierwszy rzut oka, na przykład obserwując, otwierając sobie stronę przedstawiającą, powiedzmy, ostatni jakiś tam okres, nieważne, kilku dni, tygodnia, na pierwszy rzut oka już widać, czy to jest w miarę zrównoważone, jeżeli chodzi o różny typ pracy. Donc l'orange, c'est du travail physique. To, co powinno być pomarańczowe, czyli to jest le jaune, c'est les réunions. przygotowanie fizyczne. Żółte to są spotkania indywidualne, o czym nie rozmawiamy. On n'a pas parlé de meeting individuel entre vous. Le vert clair, c'est les entraînements où il n'y a pas de saut. Lekko zielony, to trochę zakłócone są kolory, to jest trening, gdzie się nie skacze. Les verts plus foncés, c'est ceux où on fait travail de saut. Tutaj jest ten ciemniejszy zielony, to jest trening ze skakaniem. Et le vert très foncé, c'est toute la partie du service. Service. I ten ciemnozielony to jest część treningu, w której główny nacisk jest na serwis. Donc ça permet après ça c'est le premier stage qu'on a réalisé ici à Belchâteau. To jest obraz treningów na poprzednim obozie w Bełchatowie. C'est un entraînement où il y avait à peu près tout. C'était à peu près équilibré entre la musculation, le travail sans saut, beaucoup de travail sans saut en début de période, beaucoup de travail sans saut en début de période, et au fur et à mesure, on a augmenté la quantité de sauts. I w tym cyklu tygodnia, c'est duré une semaine, je pense, Bełchatów. 9 dni w Bełchatowie. Jak widzicie, na początku akcent jest na trening siłowy i na ćwiczenia bez skoków. Je pense qu'il y a une chose qui est très importante quand on débute un programme, c'est de ne pas partir trop fort, parce que sinon il y a beaucoup de courbatures, on a beaucoup de blessures en début de préparation, donc il vaut mieux accepter au début d'une préparation de partir doucement, de manière équilibrée, surtout sur le nombre de sauts et sur le type de travail qu'on fait. Uważa, że na początku przygotowań, szczególnie po jakimś tam okresie odpoczynku dłuższym czy krótszym, należy unikać ciężkiego wejścia w trening, zakatowania zawodników, bo to doprowadza często no przede wszystkim do zakwasów, które są niebezpieczne, a jeszcze bardziej niebezpiecznych rzeczy, takimi jakie są kontuzje. Także on w swojej pracy rozpoczyna treningi relatywnie lekko, zwiększając wszystko, intensywność obciążenia. Une fois, là, sur la première période, une fois tous les 2 jours, il y avait une séance d'entraînement de musculation, et puis couplé avec du travail technique, et l'après-midi du travail de saut. Pierwsze dni to były treningi, co 2 dni treningi siłowe poranne połączone z treningiem technicznym bez skakania i wieczorami już treningi ze skakaniem, ale też takie, gdzie intensywność z dnia na dzień rosła. Donc après ce stage-là, il y a eu 3 jours de coupure pour récupérer. Po tym obozie 9-dniowym 3 dni wolnego na odpoczynek. Et puis derrière, on a enchaîné avec l'entraînement en France, et vous voyez, il y a beaucoup de travail physique, parce que les joueurs étaient physiquement prêts à supporter une grosse charge de travail avec des risques de blessures limités. Po tych 3 dniach wyjechaliśmy do Francji i tam, jak widzicie, najwięcej koloru pomarańczowego, powiedzmy, czyli praca fizyczna, praca w siłowni i praca wydolnościowa podczas treningów też w hali. Na koniec treningów to były dodatkowe ćwiczenia. Si on regarde cette semaine, vous voyez que la quantité de physique elle est en train de diminuer.
Donc cette semaine, il n'y aura que 2 entraînements, 2 séances de musculation. Cette cette semaine. semaine. Teraz przechodzimy po okresie francuskim, po 2 dniach przerwy, niecałych 3. Jak widzicie, zmniejsza się ilość treningu siłowego. Et autant la semaine dernière, on était sur 8, 6 répétitions sur des exercices de musculation, autant maintenant, on est en train de faire 4, 2 et 2. W zeszłym tygodniu, jeżeli chodzi o liczbę powtórzeń, było 8-6, to teraz jest 4-4-2, z tego co zrozumiałem. Et là, comme vous voyez, l'après-midi, il y aura beaucoup de travail collectif. Popołudniowe treningi głównie trening 6x6, tak? Tak mówimy? 6x6, kolektywny. No. Parce qu'on arrive sur la période où on va faire les matchs amicaux. On a 5 matchs amicaux, les 2 contre l'Allemagne, plus le tournoi d'Aki. Przed nami ten okres jest przygotowaniem do 5 meczów towarzyskich, o czym wczoraj rozmawialiśmy, 2 mecze z Niemcami i turniej Memoriał Wagnera w Krakowie. Alors, ces musculations-là, ici, là et ici, elles vont nous servir à préparer ce qu'on veut faire pendant les championnats du monde. Parce que les championnats du monde, ça dure très longtemps. Il n'y a pas de journée pratiquement off pour refaire une séance de musculation. Donc l'objectif avec les joueurs, c'est qu'ils prennent l'habitude qu'on fasse des séances très courtes les matins des matchs, avec juste 2 répétitions de rappel de rang pour qu'ils retrouvent juste du dynamisme. Donc ça, on va prendre l'habitude de les faire les matins des matchs pour qu'ils soient habitués à gérer ça. Te treningi siłowe, które widzicie w dniach meczów, są przygotowaniem do rytmu Mistrzostw Świata, bo tam nie ma czasu na długi trening. W dniu meczowym, journée du match, o poranku meczowym będą zajęcia bardzo krótkie, 2 powtórzenia, 2 répétitions, 2 powtórzenia, aby tylko tę nie wiem, pamięć jakąś tam pobudzić. C'est quoi comme l'exercice? Juste du squat et développer et pank. Squat et pank, c'est tout. Pank, tylko przysiady i wyciśnienie. Tak. On a déjà testé en Ligue mondiale et les joueurs comme Winiarski, tout ça, ils se trouvent très bien avec ça. Donc c'est quelque chose. To było próbowane podczas Ligi Światowej i zawodnicy, tutaj przykład Winiara padł, że bardzo sobie to chwalili. Ile tych powtórzeń jest? 2. 2 répétitions. Très court, 2 répétitions. C'est juste pour retrouver de la coordination et de l'énergie. No tylko, żeby pobudzenie. Au niveau du pourcentage de poids, qu'est-ce qu'on peut dire? Ça dépend. Ah ben là, c'est plutôt des charges lourdes, c'est plutôt des charges mi-lourdes. C'est des charges de 6 répétitions, mais que tu fais 6, 4 répétitions, mais que tu fais que 2 fois. A czy 2 serie oczywiście mówimy, do 4 do 6 powtórzeń, no powiedział średnio ciężkie, no nie wiem. Mais encore une fois, tout ce travail-là... 70%, on peut dire? Tout, ouais, 70%. Tout ce travail-là, il est individualisé en fonction des joueurs. I to jest wszystko też zindywidualizowane, że to też nie wszyscy w jednym kotle są. Czyli na przykład będzie ten trening wyglądał w dniu meczu, w czasie Mistrzostw Świata, czy to będzie na zasadzie rozruchu, zagrywka, przyjęcie i tak dalej i ten element pobudzenia, czy się koncentrują na rozciąganiu, elemencie pobudzenia i zostawiamy zagrywkę? Question au niveau du décrassage avant le match. C'est quoi? D'abord échauffement, stretching, volley, muscu ou comment c'est fait? Certains joueurs ne feront que muscu. Que muscu. Et d'autres joueurs qui auront peut-être moins joué, qui auront besoin de jouer un petit peu plus, ils feront des décrassages. Mais d'abord c'est muscu après volley? C'est échauffement et puis certains font muscu, d'autres seront susceptibles de faire volley. D'accord. Mais tout le monde fait muscu? Non. Il y aura des gens qui ne feront pas muscu. Les matins. Ouais. A, jeszcze dosyć ważna informacja, tak żeby sprecyzować. Nie wszyscy zawodnicy robią siłownię. Tak jak powiedział, to jest indywidualna rzecz. Część zawodników robi tylko siłownię. Tutaj pytanie Jacka w dniu meczu.
Ci, którzy mniej grali, robią i siłownię, i siatkówkę, ale są też tacy zawodnicy, którzy robią tylko siatkówkę. To jest zindywidualizowane. Un joueur qui a fait deux matchs sur 2 jours consécutifs, le lendemain, il n'a pas besoin encore de faire du service, de la réception. Il n'a pas besoin. Zawodnik, który grał 2 mecze kolejne, nie potrzebuje następnego dnia od nowa trenować serwisu i przyjęcia. Il a juste besoin de récupération. Musi przede wszystkim odpocząć. To jest bardzo Bien dobre. entendu, Szkoda, że kiedyś tak nie było, nie? bien entendu, quand Nie dano słowa odpocząć. Non, il y a non, une non, chose qui- non, non, il rigole parce que j'ai mis à l'époque, tu voulais jamais faire. nous, on n'a jamais fait récupération. On ne connaît pas les mots récupération. C'est pour ça qu'ils ont rigolé. Oj, dobra, panowie, tutaj czas leci, trzeba gadać. Après, pour finir, oui. Jedno pytanie, czy to na przykład jak przelatują na mecze długie podróże, mają na przykład na lotnisku dużo czasu, czy też stosuje tą zasadę, że wchodzą na przykład na siłownię na te 2 powtórzenia? Ale W czasie podróży. w czasie podróży. Wchodziliście gdzieś na Ligę Światową, Okej. czy też wchodziliście gdzieś na siłownię? Long czy déplacement, raczej- par exemple, Brésil, je ne sais pas, on a 40 heures à rapport. Est-ce qu'on fait pendant, ouais, je sais bien, est-ce qu'on fait quelque chose pendant les voyages, c'est-à-dire muscu, non, jamais. Les voyages, c'est en plus, on a joueurs grands, dans les avions, ils sont souvent pas bien installés, donc quand on arrive d'un voyage comme ça, Ça le suffit. seul objectif, c'est par contre de beaucoup boire, parce qu'on se déshydrate dans les avions, donc il faut beaucoup boire. Et la deuxième chose, souvent, quand on peut, c'est quand on arrive, c'est d'aller faire juste un peu de travail en piscine, des étirements en piscine, parce qu'il faut soigner le dos, il faut soigner tout ça, et c'est plutôt récupérer du voyage. Podróż jest wystarczająco katująca dla wysokich ludzi, żeby, znaczy nie, przede wszystkim trzeba nawodnić organizm, bo podróż samolotem odwadnia niesamowicie, a jedyne co robią to zajęcia prewencyjne w basenie, jakieś pływanie, nic, żadnych wysiłków, żadnego katowania prosto z pociągu czy samolotu, nie? Il y a une chose qui est importante, je pense, pour un entraîneur. C'est au départ, quand j'étais un jeune entraîneur, je voulais tout le temps aller faire quelque chose, voler à la salle. Et des fois, de ne pas s'entraîner, c'est un très bon entraînement. To, czego się nauczył jako zawodnik i czego do dzisiaj stara się trzymać, że czasami brak treningu jest najlepszym treningiem. A wiesz, na pytanie, o którym mówiłeś, ten system nie przewiduje podróży, bo ja zrozumiałem, że pytasz o Ligę Światową, że się grało 2 razy w takim rytmie jest niemożliwe grania Mistrzostw Świata i podróżowania po 40 godzin, także to jest... No ale okej. To zdanie mi się bardzo podobało też. So, juste pour finir la question, après Wagner, il y aura 3 jours 3 dni wolnego po Wagnerze, pour couper, et après, il nous restera en fait 2 séances de musculation avant d'attaquer le match contre la Serbie. 2 seanse siłowe przed meczem z Serbem. Celle-là, ça sera juste de la compensation pour les travails de genoux, les épaules. C'est juste. Kompensacja tylko barki, kolana, Ten trzeci, tak? ten ze znakiem zapytania. Jak widzicie, jest tutaj białe spa i odpoczynek, nie? Także... Et après, championnat du monde. Et après, championnat. A dalej Mistrzostwa Ale Świata. może, nie wiem, czy będzie chciał odpowiedzieć, a zaskoczyli chłopaków jakimś nowym ćwiczeniem, czy jakimś sentencją treningową, coś, co im się spodobało na przykład, Est-ce que vous musi im się podobać, ale na pewno rozmawiają ze sobą. Après 2 mois, tu trouves quelque chose qui vous avait surpris, le joueur, au niveau de, je sais pas, exercice ou... Czy to stacja na siłowni? Ouais, aussi, muscu, je sais pas. Je pense que là où ils n'étaient pas forcément très habitués, c'est de faire autant de travail technique. Parce que je sais que le système italien, c'est 6-6 et c'est 6-6 tout le temps. Et ça, pour moi, c'est une catastrophe. J'ai entraîné en Italie, mais pour moi, c'est une catastrophe. Parce qu'en 6-6, on ne fait que répéter ce que l'on sait faire. Et si on veut développer les joueurs, il faut prendre du temps à côté pour travailler et développer leur qualité technique. Filip sądzi, że to, co chyba najbardziej zaskoczyło naszych siatkarzy, to ilość ćwiczeń technicznych. On był trenerem we Włoszech, wie jak się we Włoszech trenuje, jest przeciwnikiem systemu włoskiego trenowania tylko 6 na 6 z pominięciem tych ćwiczeń technicznych. Te ćwiczenia techniczne to jest ode mnie, bo wy nie widzieliście, nie mieliście okazji. One są, sprawiają, je peux dire comment je vois ça?
pozornego chaosu, bo to trening trwa, nagle Zati jest wołany, broni, łapany jest środkowy, gdzieś tam w międzyczasie ćwiczy. To mówię między treningami, ale też są treningi te pewne, gdzie środkowi precyzyjnie robią, wystawiają, dogrywają. Libero robią nie tylko bronią, wystawiają przede wszystkim. Tego jest bardzo dużo i to jest moja dygresja i to jest robione nie jak chodzenie po liniach kiedyś, to też było bardzo ważne i tego nie mówię, że to jest ćwiczenie niepotrzebne. To wszystko przypomina siatkówkę. Każde ćwiczenie ma związek z tym, co się dzieje na boisku, a jest ćwiczeniem techniki upierdliwym, bo to trwa długo, ale to robią. Okay. C'est beaucoup de temps de préparation. Parce que quand vous commencez à faire pas que du 6-6, il faut préparer pour que les choses se suivent bien les uns les autres, que chacun ait son travail, etc. Donc c'est beaucoup de temps pour préparer, mais je pense qu'à la sortie, c'est quand même beaucoup de satisfaction. Surtout pour quand un joueur il sent qu'il s'améliore dans des techniques, c'est vraiment, je pense, que c'est quelque chose qu'ils apprécient particulièrement. I sądzi, że jeżeli zawodnicy przyłożą się do tych treningów technicznych, nie tylko właśnie ten aspekt 6-na-6 i po pewnym czasie zauważą sami, że są lepsi, bo potrafią wystawić na lewej, ta piłka leci na lewe, a nie na prawe, albo że to już też ode mnie, ale że lepiej dogrywają, to jest to wielka satysfakcja dla zawodnika, bo widzą postęp u siebie. Et par exemple, demain matin, ça sera un exercice, ça sera un entraînement de service. C'est-à-dire qu'il y aura, ça sera pas, parce que le service, on n'est pas toujours obligé de le faire à la fin de l'entraînement. De temps en temps, pour le service, il faut faire des choses où il n'y a que le service. Les joueurs seront vraiment par groupe de 3 ou 4 et ils feront du service. Na przykład jeżeli chodzi o taki też, który może do czego zawodnicy nie są przyzwyczajeni, a może są, jutrzejszy poranny trening będzie tylko treningiem serwisu. Serwis nie tylko jest na koniec zajęć. Jutro będą podzieleni na grupy 3-4 zawodników i każdy będzie miał tam specyficzne zadania. Będziecie jutro, to zobaczycie prawdopodobnie. S'ils imaginent que le service, comme je pense, ils imaginent c'est quelque chose d'important en volleyball, ça veut dire qu'il faut avoir des séances où les joueurs sont suffisamment bien pour pouvoir se concentrer uniquement sur ça. Jak na pewno wiecie i tak samo sądzicie, że serwis jest bardzo ważnym elementem gry w siatkówkę, to powinien być trening, bo inni czuć, że jest trening tylko i wyłącznie poświęcony temu elementowi. My zawsze zachwycaliśmy się od momentu, jak Filip prowadził reprezentację przede wszystkim 2 elementami, obroną i przyjęciem zagrywki. I on teraz już paru zawodników naszych widział, paru obserwował, no Stefan dłużej był i gdzie widzą, gdzie my powinniśmy, na jakie elementy obrony powinniśmy zwrócić uwagę przy szkoleniu zawodników i przyjęcia. Czy na czytanie piłki, czy na pozycję, czy na wszystkie razem. Czy widzi coś takiego konkretnego, gdzie my moglibyśmy lepiej wykonywać te elementy, bo... La première des choses, quand on est arrivé ici, on a dit aux joueurs, je sais que tout le monde dit que les Polonais ne savent pas défendre. Pierwszą rzeczą, którą powiedział zawodnikom, to mówi, wszyscy mówią, że Polacy nie potrafią bronić. Mais moi je pense pas que les Polonais sont plus maladroits. Ale on nie jest tego zdania, mówi, że wcale nie jesteśmy mniej utalentowani pod tym względem. Et par contre, que si jamais on veut se mettre à défendre, ça doit faire partie des priorités et du jeu de l'équipe. No ale obrona powinna być częścią i to bardzo ważną częścią, jakby zgubiłem się, priorytetem, tak? Znaczy, że to bardzo ważnym elementem gry. Nie powinna być pomijana, że obrona to jest gdzieś tam na samym końcu. Donc pour nous, un système de contre-défense, c'est pas un système de contre, on fait des choix au contre, mais l'organisation défensive, elle est liée à ce que fait le contre. Donc quand on a présenté notre système de défense, il y avait le contre, certes, mais il y avait surtout la défense aussi. No właśnie. I tu wracamy do tego systemu, o którym on nie jest tajemniczy, tylko że jest wprowadzany system system bloku, właściwie jest systemem obrony i bloku, z naciskiem na obronę, że w zależności od tego to jest komunikacja. To są rzeczy oczywiste, ale oni na to kładą niesamowity nacisk. Stefan mówi o bloku, Filip mówi o obronie i o tym, że w takiej sytuacji, no to jest dużo mówić. W każdym razie odpowiedź na pytanie, wielki nacisk na współpracę bloku z obroną, z naciskiem właśnie na obronę. La défense c'est une technique, mais c'est surtout un état d'esprit et une agressivité. Obrona to na pewno technika, ale przede wszystkim agresywność
et l'état d'esprit. L'état d'esprit to jest podejście, no nie, mentalne. No, mentalne podejście do tego. Et maintenant, on a des bons défenseurs en équipe. Kubiak, Mateusz Mika, c'est vraiment des bons défenseurs. Donc, Mamy w zespole w tym momencie dwóch bardzo dobrych obrońców. Kubiego i Mateusza Mika. Dwóch, którzy naprawdę to są na dziś bardzo dobrymi defensorami. mais tout le monde est vraiment impliqué. Et sur les 15 premiers jours, on a fait beaucoup de travail sur la défense. Parce qu'on ne voulait pas trop sauter, donc on a fait de la défense. I tutaj wracamy do przygotowań. Bo pierwsze 2 tygodnie poświęcone były głównie, jako że mniej skakania, to wprowadzenie łagodniejsze, tylko nie polegało na leżeniu do góry, tylko właśnie skupienie się na sytuacjach, na grze, na trenowaniu obrony i powiedział, że wszyscy zawodnicy z tym się pogodzili i dosyć płynnie przeszli do uczciwego trenowania gry w obronie. Mam takie pytanie, a co na przykład, czy musi zmieniać, nie wiem, pozycję, czy na przykład ruch do piłki, czy były takie zmiany stricte techniczne w tej obronie? Est-ce que vous avez changé des techniques individuelles en défense? Je sais pas, au niveau de l'agressivité, de attaquer. To była postawa, czy to był ruch, czy na przykład Ouais, praca stali? le positionnement de défense, hein, c'est certainement la chose la plus importante, hein, c'est la position d'attente d'un ballon pour le défendre. Mais ça correspond un petit peu au principe de la réception. C'est vrai que le principal défaut en défense et en réception, c'est ce que font la majorité des gens. Podstawowy błąd w obronie Chaque fois qu'on est assis, i w przyjęciu. parce que quand je suis comme ça, Tak nie wolno. la seule chose que je peux faire, c'est ça ou ça. Je peux rien faire d'autre. Donc, tant que le joueur il va pas faire bascule vers l'arrière, eh ben, il sera pas libre de pouvoir Czyli sortir ses mouvements. ruch powoduje możliwość przemieszczania się w obronie. Donc, c'est un peu l'attitude. Et puis, il y a une chose qui est importante. L'attaque-défense, pas la copie, c'est pas un échauffement, c'est un travail. Donc, quand ils font ce genre tous les jours, quand ils font attaque-défense, il faut que ça soit pour eux, dans leur tête, un travail. Je travaille ma défense. Odbijanie w parach nie jest częścią rozgrzewki. To jest ćwiczenie, to jest praca. To nie jest część rozgrzewki. To od tego rozpoczęli odbijania do głowy, że to nie jest, nie rozgrzewamy się, tylko ćwiczymy już. Alors, quand vous avez des joueurs qui font cet exercice-là, tranquillement, tu rozumiecie, co chcę passer powiedzieć. un Jak là, widzicie il faut taki, venir et puis dire, allez. Et si c'est pas suffisant, vous prenez les deux joueurs et vous leur faites travailler. Après, ils ont plus envie de travailler tous les deux que de travailler avec vous. i tutaj trochę boleśnie się na początku to, co pokazał, zrozumieliście. Niestety należy karać tych, którzy nie mogą tego zrozumieć i tutaj parę osób się wywracało, których nie widziałem jeszcze wywracających się podczas różnych sytuacji. No i nie ma świętych krów w tej sytuacji. Nie? Et on leur demande sur l'attaque-défense, Nie no, biorą gościa i fruwa, nie? No. mais aussi on leur demande de faire des attaques hautes pour faire les défenses hautes, de faire des feintes pour que le gars y plonge, d'essayer de développer un peu cette... Zmuszają zawodników do tego, żeby to było faktycznie ćwiczeniem. Na przykład jest moment, że dobra, atakujemy wszyscy wysoko, staramy się bronić piłki nad głową. Teraz krótko, łączymy. Nie ma tego pykania naszego, które bardzo lubimy swoją drogą. Bon, là, il va falloir que j'aille moi aussi. A teraz panowie będziemy musieli chyba podziękować. No